Ja Nigar, tere hommikust! Tere hommikust! Palju paari loetu tunni jooksul on tere hommikust selge juba. So you looks like you managed to learn Estonian with a few hours you had. Yes. Kui populaarne Aserbaidžaanis Eurovisioon on? How popular is the Eurovision as such in Azerbaijan? I think it's number one in Azerbaijan. I mean, everyone loves it and they can't wait when it's going to start. See on hästi oluline Azerbaijanis, et kõigile väga meeldib, kõik ootavad seda. Nii kui te võitsite selle muutusite päeva pealt ülipopulaarseks, kõik Azerbaijani väikesed ja suured teavad teid väga hästi ka. So the moment you won the national round in Azerbaijan, you became really popular and everybody knows you in Azerbaijan now. Mm-hmm. Yes, that's great. I really like that. Ja tõepoolest mulle väga meeldib. Kui hästi tegelikult Aserbaidžaanis on teada nagu Eurovisiooni ajalugu, kui keegi küsib teie käest mingit laulu, et oskate te mingit Eurovisiooni võidulaulu laulda, kas teie duetsaks sellega hakkama? Well, how well do people in Azerbaijan tend to know the history of Eurovision? If somebody were to ask you about an older song, would you be able to sing it, the two of you? Yeah. I think yes. I mean, it depends if it's my favorite one, for example. We don't remember everything. Aga olete te selle aasta laulud kõik üle kuulanud või pigem hoopis katsunud ainult enda laulule keskenduda, et siis oleks, kui on 10. 14. maini Düsseldorfis Eurovisioon, hoopis üllatusi palju. Well, have you listened to all your competitors for the Eurovision in Düsseldorf or would you rather stay away so that they will come as a surprise during the Eurovision in Düsseldorf? No, this is very interesting for us. We're just listening to all the songs. Me oleme väga palju kuulanud kõiki teisi laule ka. Ja me on see hästi oluline teada, mida nemad teevad ja siis me teame ka paremini võibolla, mida meie peame tegema ja me peame kuulama kõiki lugusid ka. Ma usun, et see on kõige parem viis, kuidas ette valmistada. Nii et Düsseldorfis me saame siis paremini sellel võrra ehk hakkama ja me saame siis oma arvamusi vahetada ka teistega. Great compositions, great songs. Aastal on väga palju häid arrangeeringud, häid lugusid. Nii et tõepoolest konkurents saab olema tihe. No, olete teiste laulu ka kuulnud. Getter Jaanit. Teate? Have you heard the Estonian song as well? Do you know Getter Jaani? Oh, I loved it. Mulle väga meeldis see lugu. She's gorgeous as well. Ja ta on hästi ilus ka. Yeah, we would love to meet with her. Nii et meil on hea meel temaga kohtuda ka. Jaa, aga tead seda, et tal on rohkem poisse laval kui siis teie paaril. You know that she's got more boys on the stage than you have. No, I didn't know that, actually. I feel a bit jealous. So maybe you have to organize a small troupe of dancers quick. Actually, we've got more girls on the stage. Mm-hmm. Yeah, meil on rohkem selle eest ikka tüdruk. I feel very comfortable with it. Ja mul on selle üle väga hea meel. Väga tore. Nigar ja Eldar astuvad kohe teie ees üles ka Running Scared on selle loo pealkiri, mida nad esitama asuvad. Ja see on siis lugu, mida Düsseldorfis Eurovisioonid kuuleb Aserbaidžaani võistkonnaesituses. Ja aga me oleme teile soovituse ja anname juba esmaspäeval terveks nädalaks ette. Nimelt Vikerraadio saade Huvitaja on sellel nädalal täiesti eksami laine. Nii et erinevad eksamid võetakse vaatluse alla, kuidas neid hästi sooritada. Mis on need sellised keerulisemad kohad, mida tähele panna sellest kõigest huvitajas sellel nädalal räägitakse? Kui seda vibratsioon ise tunda, sest eksami järjest, siis palun Vikerraadio ja Huvitaja saade. Aga selline sai täna hommikune televisioon. Homme hommikul 5 minutit enam kella 7 taas. Nautige tänast kevadist päeva. Kohtume homme hommikul. Kõige head. Tonight, I gotta need you anyway. Baby, I just wanna be around you all the time. Gotta need you. Oh. I'm running out scared tonight. I'm running out scared tonight. I'm running out scared.
say, oh, oh, oh. I'm running out of skills now.